lam Islam. Maka geupeugah lé Allah, hana kalimat-kalimat putus asa nyang lam Islam. Sabab hana iduek ata nyan. Maka rumus di dalam Islam nyan peue phon? Ikhtiar wajibun, berusaha geutanyoe semaksimal mungkin. Lheueh ta-usaha nyan tawakal kepada Allah, menyerahkan diri usaha tanyoe kepada Allah. Óh lheueh nyan tapreh, geukheun sabar, innallaha ma'as sabirin. Allah pih cukup galak keu ureuëng-ureuëng nyang sabar. Contoh meuseu, nyan kan rumus lam Islam, lhèe boh kan. Tatreun u blang, taceumatok. Lheueh taceumatok sampai tatabu bijéh, tabu bijéh sampai taphon la, sampai mamandum usaha geutanyoe tapeujok bak Allah, tapreh kan? Arti jih sabar 110 uroe. Rot 3 buleuen. Ka panen. Meunan cit tajak sikula, sabar, sabar, sabar sampai lheueh kedoktoran nyan. Watèe ka na ileumèe, ka ipicrok ileumèe lé gob, ya lakèe resep, ka tapeubloe resep, tapeubloe ubat, ka na péng kan. Jadi kan mamandum, dak bak Amerika that jeuet. Dak bak awak Iran that jeuet. Lhèe boh rumoh udép nyan, nyang lôn teupeue. Nyoe lôn sharing ureuëng-ureuëng Kuala Lumpur noe. Ikhtiar wajibun, berusaha. Peue tajak sikula, peue taceumatok, peue ta-ék u, peue tanyoe, peue mandum. Harus diawali dengan effort, istilah bahasa Inggris. Baru na efek. How to do about good job. Kita ada pelaku sesuatu yang good. Pasti na efek jih positif. Jadi, poin jih peue solusi nyang geutanyoe bunoe? Nyoe lôn jaweueb peukara ureuëng di luwa nanggroe. Geutanyoe na jeuet tapi ingat saja. Nyang tak paksa han tajeuet, ya. Untuk pasti melanggar ngon hukum bak nanggroe iduek nyan. Pasti deungon tapeugah bak TikTok nyoe, minimal dak pih hana dipatéh ata tanyoe peugah, nyang keupinyueng jih ka kuto ilèe. Karena dianggap lé cuak, dianggap lé ureuëng han tem berjuang, bahasa-bahasa lôn nyoe bahasa kuto bagi awaknyan. Tapi bahasa paling gleh bagi para pejuang, menurut lôn. Karena pro dan kontra nyoe. Tanyoe han jeuet tapaksa. Oh, karena jijak ngon darah bangsa Aceh, ipeutanggung jaweueb kepada Allah jih. Beulagèe nyan memang maksud jih, dipeubloe darah bangsa Aceh, ijak ngon darah bangsa Aceh, tetapi ya peukaya-kaya droe. Leubeh keujam lom awak nyang koh beudé. Dimenyerah lom keu sipa-i, dipeukaya droe lom. Nyan leubeh keujam lom. Hana that keujam awak nyang jak ngon suaka menurut lôn. Karena awaknyan hana dikhianati perjuangan, cuma dibiarkan perjuangan nyan lileh keudroe. Sedangkan nyang khianati perjuangan awak koh beudé, dimenyerah, diseumah Jawa, ipajoh gaji bak Jawa. Ditipèe bangsa Aceh, itipèe tuhan-tuhan nanti. Tuhan maté item peungeut. Hai di meusumpah, na ipeujak sumpah, keu peungeut Tuhan. Jadi, pakriban mengembalikan kesadaran bangsa Aceh nyang geupeugah lé Teungku Armageddon bunoe, dan termasuk sifat-sifat manusia di Aceh nyan. Meunyoe cerita sifat nyan, tanyoe kembali kepada ajaran Allah. Kembali kepada ideologi Islam. Sebab sifat manusia nyan macam model. Supaya meusaboh bangsa Aceh. Maka, nyang peusaboh bangsa Aceh nyan dua jih. Phon karena Islam, kedua karena negara Islam. Pakon uroe nyoe ka hanco bangsa Aceh? Gara-gara hana negara Islam yang melindungi Islam di Aceh. Meudeungoe beugöt nyoe. Pakon uroe nyoe ka hanco bangsa Aceh? Umara saboh macam ka ingui lé sipa-i. Meunyoe ulama peue tapeugah lom man, ipeubloe nan ulama, tapi kon ulama awaknyan. Ipeuyö-peuyö ureuëng gampông, nyan cara sipa-i nyan. Awaknyan kon ulama, nyan toke-toke. Cuma itu ija reuda awaknyan. Sebab awaknyan hana item bela Islam, hana item peudong lé negara Islam. Nyang peusaboh bangsa Aceh dari jameun keu jameun ka meureutôh thon dan ka meuribèe thon di Aceh, na kheueh Islam. Karena bangsa Aceh terdiri dari bangsa-bangsa luwa dum teuka u Aceh keunan. Bangsa Gujarat, India, Pakistan, bangsa peukheun Oman, Yaman, ureuëng Arab trok u Aceh. Termasuk ureuëng Cina, ureuëng inan, ureuëng Eropa, macam tu. Tapi geupeusaboh dalam kasanah Islam. Geumeuudeb ngon ideologi Islam. Dilindungi oleh negara Islam. Uroe nyoe na Islam saban di Aceh nyan, kecuali ureuëng sakét dum sidroe-droe sapat. Tapi hana dilindungi lé negara Islam, ka dipeurusak lé negara Republik Indonesia yang berideologi sekulerisme Pancasila geureuda berhala nyan. Jadi, pakriban tapeusadar bangsa Aceh kembali kepada Islam dan hukum Islam berjalan di Aceh. Dan geutanyoe wajib tausé peunyakét nyan. Bék gara-gara Jawa seumayang ikeue geutanyoe hana mangat jih seumayang. Ya lét mai deh nanggroe mai seumayang, bayan seumayang nanggroe geutanyoe ya mé program jih. Peukara jih Islam silakan, tetapi bék jak cok nanggroe geutanyoe. Nyoe contoh lôn peugah saboh beuh, nyoe lakée ma. Ibeudôh salah sidroe ulama rayeuk jih peugah, lôn bék lôn seubut nan, tapi ka lôn catat mandum mantong nyan. Dari awak ustaz-ustaz rayeuk lah, termasuk kiai-kiai Jawa, jak mé syiar Islam u Aceh. Peue ikheun? Ha, tapi ikheun. Aceh nyoe hana peureulée merdeka. Geutanyoe Islam nyang saboh. Meunyoe hana Aceh lagée badan hana ulée. Droeneuh sebagai lokomotif Islam, ureuëng nyang membangkitkan semangat Islam seluruh Nusantara. Cit beutôi dah jipeugah. Tetapi ujong-ujong hana jeuet tapeugah geutanyoe saboh nanggroe. Hana jeuet tapeugah negara Islam. Teutap jak peugah, gara-gara syiar Islam dipeugadôh hak bansa Aceh ateueh nan negara Islam Aceh hana jeuet lé tapeugah dan hana jeuet tause jih. Peureuté lagée sidroe jamé tamong lam rumoh geutanyoe. Peukeu uroe raya, hana taundang, ijak meuteue uroe raya. Ya cerita Islam, silakan cerita Islam, tapi bék ka cok nanggroe lôn, bék ka cok rumoh lôn. Bék ka peugah sertifikat ata nek kah, ata nek lôn, lôn harta pusaka. Peukara kah ka peugah Islam, peugah laju, tapi lôn berhak nyoe, rumoh nyoe ata lôn. Kah ka jak keunoe, ka jak meujamé kan? Meuhan teubiet. Na ureuëng peuteupat uroe nyoe laén di Aceh? Hana lé. Pakon? Karena hana ituri droe lagée bak judul empat. Hana itusoe droe lé dum di Aceh nyan, termasuk umara dan ulama peubloe-peubloe nyan meunoe. Kan dum nyan, bék lôn seubut nan lah. Tokoh-tokoh besar Indonesia ijak u Aceh. Na keturunan Habib, na dari Pekanbaru, na dari nyan, nyan karab meuho kan? Peue jak peugah u Aceh? Nyoe hanjeuet pisah, geutanyoe teutap tapeutheun Islam seluruh Indonesia nyoe. Islam meusaboh begitu lagée gaya Daud Beureueh jameun. Ya kan, geupeusaboh Aceh tujuan geujak peudong nanggroe Islam seluruh Indonesia. Ternyata gagal. Pakon geupeupat nanggroe nek gilée keu nyan pi, i ceurapée bulut nyan pi. Peue pasai ka geujak peugadôh negara Islam Aceh, geujak bergabung ngon Soekarno. Dibeudôh uroe nyoe kiai-kiai Jawa, peu keuh dari Melayu jih, peu keuh dari Pekanbaru jih, peu keuh dari barangkapat mantong ijak u Aceh. Jak peugét zikir, zikrullah Aceh, zikir bersama, jak klik lom ikeue meuseujid raya, tam meuseujid ma keunan. Nyoe ka lôn teunak awak-awak luwa beuh ka lôn ureuëng Aceh. Ha. Jak beubangai keu ureuëng Aceh. Bék tapeugah tanyoe negara Islam, ipeugadôh nanggroe geutanyoe beu Indonesia jak peugah. Hana teumé deungoe meunyoe geutanyoe ka taturi droe teuh, ka tatusoe droe teuh. Saboh bansa nyang merdeka geutanyoe atas nama negara Islam Aceh. Nyang hana sangkot paut sapeue pi, nyang hana teupeh sapeue pi, nyang hana urusan sapeue pi deungon Indonesia sebagai pendatang haram dan sebagai penjajah di Aceh nyan. Lôn ulang-ulang tapi. Karena hana urusan sapeue teuh nyoe. Pakon beudôh ureuëng Aceh nyang hana geutusoe droe geuh ka gadôh marwah sebagai saboh bansa Aceh, bansa Islam Aceh. Geupeujok aneuk neuh geuyue tamong teuntra, geuyue apoh aneuk geuh ngon sipa-i. Nyang ka maté lagée maté kuda bata. Maté caheueng, ka maté syahid nyan teuh, itimbak lé awak Papua, itimbak lé teuntra Aceh baroe. Nampak? Jadi, uroe nyoe keusadaran bansa Aceh untuk tapeugisa lé di rat Allah nyan memang peureulée jamaah harôh teudong. Jamaah nyang keuh di gampông ata lôn peugah bunoe, nyan salah saboh strategi. Ha, program Aceh Merdeka seubeutôi jih. Nyan bék lé aju aneuk ju bak-bak program sipa-i nyan. Peubeuet aneuk ju rata meunasah lagée jameun Sultan Iskandar Muda. Lôn ka lôn peugah kajian bak ureuëng droe. Kon lôn hana, lôn ureuëng teumuléh saban. Lôn peugah kajian, riset dan penelitian. Karena yang menghambat kemerdekaan di Aceh nyan kelompok umara dan ulama yang dipelihara lé sipa-i. Laén hana susah tanyoe. Baru takheun na awak GAM menyerah baroesa nyan padum droe sagai nyang teuntra Aceh nyan singoh tapeugah singoh meugisa balek. Ilôn han lôn peusalah teuntra-teuntra nyang ikoh udeb nyan. Nyang lôn peusalah limong droe ureuëng nyang Helsinki. Saban lam utak awaknyan nyang menyerah. Teuntra Aceh nyang menyerah. Karena sami'na wa ata'na, wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa uli amri minkum. Jadi harus jelas uroe nyoe mandum. Jadi poin jih, bék seutôt gob, seutôt droe, bék seutôt rauh babu, seutôt rauh indatu. Meunan ilée teutap semangat istiqamah wajib lawan kezaliman dan munafék-munafék.